Marang. To guys, na sab le ko tehena ling. Are jom ko tana chika bante jabardast ajami te ba ondo. Le lo ro te. Ajom tana jabardast ko ajami to. Renge iwa pas no bante. Kaya mandi joma ka do. Jom pere kana na do na ayu peng lagan ko taye ne ko. Inta sal na do na jas ki ko inta na. Bangki pura mena ki. Kon dela buda ndo. Ale buru guys, nenka gajara geya bugite hane dam tale. Buru tale re dam mena tale. Ja ale anya video pe judi pe subscribe ke do details nele do neloba dam ko. Ko kaji ba tana nen buru re bugite marang marang jibo jontu ko agat ko mentena. Ento ale buru chapa ge ante le huju kana le. To nenka ni taling china ko chikitene. Sahan ko namba tana taling. Bui gajara ge buru chetan no geya. Roba kana che?